bang jok le puita nili la bang ke nili digest ne la son ma jok fan le karbi lo charli mane asong fan ki pu bang ateran fan ki pu bang ke nili alang li phanta nili pin ke condemn lo pusin nili karbi lo charli asong ke claim bang abari mahin ahin ai pensial la fan nili pin nal tuman press media hoi pen nili baita class pen pachini la si pina victime nili mate hola son na lama alang karbi lo charli asong fan kapim re malong nili arjak tunji la pen nili nele nangli mathano jai kathar karbi lo charli asong je asong inut bahini det kali karbi lo charli asong hola da protap sondo tok bi la pen ke ganiram te timung akahai tu kharjong yang cerap tunji la pen hola tu kharjong nonanta sini yang songlong itu thiringat sidola la pen ke non ke do bom karbi lo charli asong penan ke klaim du na bang puang phitum ta to pikla lasi bang joga phanta asong amen pen condemn nang ne jongjung amen pen ang jongno mane tuliram longa laphan jongingno mane omor sing diso phan jongingno mane borsing long phan jongjung amen pen jongo karbi lo kachagli asong phan ke kipne par student association puang ke asong amen ki puang ke nili sodak pen Pimbram lo kusenang le tumpan waidak klasapen social media hoi pen pachini lo lapen penap di jongsi karbi lo kachale asong tumpan lason pimrem bom pulongte kunama penen amai meeting lo ni SCM bule kidun gali karbi lo kachale asong abarim iklembon aba amunit inut pusineta karbi lo kachale asong kaching hon nai abang thu pusinelta hola dak nili dunji lapen karbi lo kachali asong alam ke do bomot movement claim bomosi karbi lo kachali asong lo sub central mai funili do bomosi nili do gang jelalo phatek jeklo jonira ni sinili jel kerja hempregamen pen lasi jai kathara sonson karbi lo kachali asong phan kidnapper student association pu kapim brand ban ke nili digest ude laban waidak kalsa pen nili challenge lo ala pilin no hokma nili bana challenge lo nili ala ifan challenge pedap nama ala koda ka meeting lo ma do nili da jap thepti karbi lo jal BJP fan puno RSS fan puno political party fan puno team karbi lo fan puno laban council fan pimrem no sida karbi lo ka chal ya song apan pimren mongle nili waidak klasa pensi nagum social media pan pachini lo don mongle tu lasi media korte kemota joining nilo laso media hoke check ben full video pino lasi jai katha son ke karbia khai pan kera jia bang fugali karbi student association pan kaching hon amunit kalisi kapimre amunit lasi alangli ke karbi lo kacharli a student tumpan ari sojang tumpan kerai koma bangali karbian bongsi divide and rule karbian bongsi group pijin ka bunai karbi lo kachali fan kapim brem amunia songja puta ni hoye hok intum de la benarangli silong ka porihut karbi lo kachali song long do dun lo ko bunile ko pie poselali sining thoklom te ami hang chi robot lalang lita karbi lo kachali song lo dudun mek abang fu pule pi porselan sining kan thok ako mane sining leng thok ta bhang cheru ami thang je cheru non ke karbi student association masi aleng ka pimren lasi la so video non hatsin ni theklong lang morning sam baji thoma por lasi theklong det pen ni ningduk piklo la penalang van ningkan piklo la bela son ka pimre ma phan je ka thar det kali anu tin pan ni ferere karbi lo kachali song phan nili lason ka pimrem abang fuang phi pan ke nili ke ichu jengna nili claim laben ferere waidak class sap senang tum press media long ta nili ingtang da laben ning ting class sap senang tum mansa laso pini media long na chehang laben ning ki pu laben ning ki jangje laben ning ki oi laben ning ki du laso pensin ni laso media long nang tuman nang kehan lanjut ini kan
litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.